Sa 34 barangay na sakop ng Castilla, Sorsogon, 26 na barangay naan may naitalang kaso ng diarrhea sa loob sa nanintulong simana poon pa ka nagtalikod na bulan. Sigun sa Municipal Health Office, uminabot na sa 114 individual ang tinamaan kan diarrhea. Kadaklan sa mga tinamaan iyuan mga aki asin senior citizens. Duwaan binawian na nin buhay huli sa dehydration. Saro sa mga nagadan 60 anyos na lola gikan barangay Mayon, asin 30 anyos na babayi man gikan barangay Pandan. Naman hindi po maiwasan yan pagkalalo ganitong nagbabaha, ma'am. Alam mo, yan kasi pag kumalat yung mga tayo ng tao, sumama yan sa baha, source of water, yan po magiging transmission nila po. Ship yan duman sa source of water, lalo na sa mga open, yung mga balon-balon lang. So, pwede pong makahawa yan, ma'am. Duwang bagay ang pigtutukdo kan MHO na kausakan pagdakol kan nabibiktima kan diarrhea. Posible subot na darakan kolera asin amiba. May dati na dakay ang record kay inian banwaan sigun sa DOH Bicol. Dugang pa ni Boke, kontaminado man ang tubig sa banwaan huli sa daing untok na pag-uuran ka nakaaging simana. Ganon, kaya hindi po niro-roll out ni region. Baka naman po bumalik na naman. Kasi mas delikado po yung kolera, mas nakakamatay po ito kaysa yung pamediatis. Although parehas po ito na watery ang pagtaytay kailangan po malaman kaagad para po magatan. Kabala sa mga sintomas kan helang iyon pagbabawas na may tubig-tubig, pagsusuka asin pagkulog kan tulak. Para mataawanin panginot na bulong, kinakaipuan sa ng magibonin orisol o ang pagkutaw nin sarong litrong tubig na may 5 kutsarang asukar asin sarong kutsarang asin para malabanan kan lawas ang kontaminasyon. Habang kung halimbawa kung nagsusuka na talaga po, ay pumunta na agad sa ospital o dito sa aming centers, sa pinakamalapit na health center para po mabigyan ng mga gamot na kailangan at saka kung kailangan iswiro na po. Mientras tanto, bilang lakdang sa paglakop kan kaso, nagkaigwa naman ng special meeting si Boke sa mga punong barangay kan sa Indang Banwaan, ngani may edukar sa nasambit na naglalakop na helang. Apera kaini, nagkondisir naman sindanin pagklorin sa mga water sources kan Banwaan, ngani matabangan na malinig ang tubig. Siguro advisean nila yung mga tao nila sa barangay na pag may mga simptomas na ganito, ay dapat po mag-inom ng orisol at magpa-check up na po at saka yung pong tubig dapat pakuluan nila ng 3 minutes bago po inumin. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan lokal na gobyerno ngani maaraman ang kausa kan nasabing helang na lakop na sa Indang Banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mariel Lorenzana.